Isaac Bashevis Singer, au tribunal de mon père, in mein Tatens Besdienststube. Le cadeau de Pourim. Notre maison n'était jamais qu'à moitié meublée. Le bureau de mon père était vide, à part les livres. Dans la chambre, il y avait 2 lits et c'était tout. Ma mère ne faisait pas de réserve de provisions. Elle achetait exactement ce dont elle avait besoin pour un jour et pas plus, souvent parce qu'il n'y avait pas d'argent pour acheter davantage. Dans les maisons de nos voisins, j'avais vu des tapis, des tableaux au mur, des vases de cuivre, des lampes et des statuettes. Mais chez nous, le foyer d'un rabbin, de tels objets de luxe étaient mal vus. Des tableaux et des statues étaient hors de question parce que mes parents les auraient considérés comme des marques d'idolâtrie. Je me rappelle qu'au Cheder, j'avais une fois échangé mon Pentateuque contre celui d'un autre garçon dont la première page était décorée d'un dessin représentant Moïse tenant les tables de la loi et Aaron vêtu de la robe de grand prêtre et du pectoral ainsi que de 2 anges. Ma mère s'en aperçut et fronça le sourcil. Elle montra le livre à mon père. Il déclara que c'était interdit d'avoir de telles illustrations dans un livre sacré. Il cita le commandement « Tu ne feras pas d'image taillée ni aucune figure ». Dans cette forteresse de la pureté juive où le corps était considéré comme un simple accessoire de l'âme, la fête de Pourim apportait un léger goût de luxe. Das Schalachmones. Unser Dire is allemal gewesen a halbleidike. Im Beisdienststub is gar nicht gewesen a Chutz vorim. In Schlafstub sind gestanden 2 Betten und das is alles. In Kirch hat mein Mutter nicht gehalten kein ungegräte Speis. Sie hat gekauft genau wie viel sie hat gedarft, ganz oft der Fahr, weil sie es nicht gewöhnt war, was zu kaufen. Bei Schenim habe ich gesehen Teppiche, Landschaften auf die Wand, kuperne Beckens, allerlei Lampen und Figurlich, aber bei uns hat man geguckt krumm auf jeden Luxus. Wegen Bilder und Figuren hat nicht gekonnt sein kein Rede. Das haben meine Eltern betracht für Avoide Sorge. Ich gedenk, als ich habe einmal in Cheder verbitten mein Chumesh auf dem Chumesh von einer anderen Engel und bei ihm auf dem Scharblatt sind gewesen aufgemalt Moshe mit die Luches und Aaron mit den Chäuschen und Ephod. Und dazu ein paar Malochim. Meine Mutter hat darauf ein Kuck getan und sich verkrimmt. Sie hat es gewissen dem Taten. Der Tate hat gepasst, dass mit Tor also in Zures nicht mal auf kein Chumesh. Hat sich verrufen Tage auf die 10 Gebot. Loi seise kolt mune. Du sollst dir nicht machen kein Schumgestalt. In der dosiger Stub von jüdischen Puritanismus, wo man hat geguckt auf den Guf wie auf ein Zutschepenisch zu der Neshome, hat der Purim mit einmal reingebracht ein Stück Luxus. Tous les voisins envoyaient des chalachmones, des cadeaux de Pourim. Dès le début de l'après-midi, les messagers commençaient à arriver. Ils apportaient du vin, de l'hydromel, des oranges, des gâteaux, de petits biscuits. Un généreux donateur envoyait une boîte de sardines, un autre du saumon fumé, un troisième du poisson à la sauce aigre douce. Et il y avait aussi des pommes soigneusement emballées dans du papier de soie, des dattes, des figues, tout ce que vous pouviez imaginer. Notre table croulait sous les friandises. Puis apparaissaient les masques, casques sur la tête, boucliers de carton et épées à la main, le tout décoré de papier doré ou argenté. Pour moi, c'était une journée merveilleuse. Mais mes parents n'étaient pas contents de tant d'extravagance. Une fois, un homme riche envoya à mon père une bouteille de bière anglaise décorée d'une étiquette aux couleurs vives représentant un homme au visage rouge avec une moustache blonde et un chapeau orné d'une plume.
Ses yeux enivrés reflétaient une joie païenne. Mon père soupira et dit à mi-voix : « Quelle énergie et quelle réflexion n'ont-ils pas consacré à de telles sottises ?» Plus tard dans la journée, mon père offrait aux chassidim le vin que nous avions reçu. Nous ne mangions jamais les gâteaux, car on ne pouvait pas être sûr du sérieux avec lequel les Juifs de Varsovie observaient les règles de la cacheroute. On ne savait pas si les pâtisseries avaient été cuites avec de la graisse de poulet, et en ce cas, on ne pouvait pas les manger en même temps que des aliments lactés. Les masques aussi étaient rapidement expédiés, car les déguisements et les chansons évoquaient trop le théâtre déclaré absolument trèfle, impur. D'ailleurs, chez nous, c'était le monde tout entier qui était considéré comme trèfle. Bien des années devaient passer avant que je commence à comprendre tout le bon sens qu'il y avait dans cette attitude. Die Balebatim von Gas haben alle geschickt Schalachmunis. Von noch Mikotok on haben gehalten hineinkommen Schalachmunisträger. Man hat gebracht Wein, Met, Pomeranzen, allerlei Kuchens und Babkes. Ein Gewirr hat geschickt Sardinen, ein anderer Lachs, ein dritter Fisch in Süßen und Säuren. Man hat gebracht zu uns Äpplersäune, eingewickelt in Bibelepapier. Tätlen, Feigen und was nicht. Der gedeckte Tisch ist geworden voll mit guten Sachen. Dazu sind gekommen Verstellte mit Maschkarren auf die Peinemer, mit Kaskes auf die Käpp, mit tovlene Panzers und papierene Schwerden, alles gelöscht mit Goldpapier oder Silberpapier. Für mir ist das gewesen ein lichtiger Tag, aber meine Eltern ist die dosige Verschwenderischkeit nicht gewesen niche. Ein Nugget hat uns geschickt englischen Porter. Der Tat hat geguckt auf der Flasche, was ist gewesen beklebt mit einem farbigen Etikett und gesifzt. Es ist dort gewesen ausgemalter Goi mit einem Reutponem, in einem Hut mit einer Feder und mit blonden Wonsen. Die schickere Augen seine sind gewesen voll mit goischer Freude. Der Tat hat er so getan, was sie legen rein in der Eule Hase. Mit die Weinen hat der Tate später mechabet gewend die Chsidim in Chsidim-Stiebel. Die Kuchens hat man bei uns nicht gewollt essen, weil wir sind keinmal nicht gewinn sicher, wie weit glatt koscher es ist bei Warschewer Jiden. Es ist euch gewinn als Sofek, sie mit tut nicht einmal rein in See kein Schmalz oder sie sind Parve. Die Verstellte hat man bei uns gich abgepattert, weil das Trocken am Maschkar auf den Ponem und singen Lieder schmeckt mit Theater und Theater ist Treif. Bei uns im Stub ist die Welt gewinn Treif. Es hat gedauert 8 Jahren, bis ich ob ungeheuben verstehen, wie viel Emes ist darin voran. Mais la rue Krochmalin n'avait pas du tout envie de prendre en compte des idées de ce genre. Pour elle, la fête de Pourim était un grand carnaval. On voyait partout des enfants costumés qui portaient des présents. On sentait les odeurs de cannelle, de safran et de chocolat, de gâteaux tout juste sortis du four et d'épices dont je ne connaissais pas le nom. Les confiseurs vendaient des gâteaux en forme de roi Assuérus, de Haman le méchant, du chambellan Harbona, de reine Vashti et de Vaisata, le 10e fils de Haman. C'était merveilleux de pouvoir mordre un bon coup dans une jambe de Haman et d'avaler la tête de la reine Esther. Partout résonnait le joyeux bruit des crécelles qui défiaient les Haman de tous les temps. Pour les couples de fiancés, comme pour les garçons et les filles qui se fréquentaient, les cadeaux de Pourim étaient une obligation. Cela faisait partie de l'échange habituel des présents de fiançailles. À cause de l'un de ces cadeaux, une dispute éclata qui faillit se terminer par un dictateur chez nous. Un jeune homme avait adressé à sa fiancée une boîte en argent, mais quand elle l'ouvrit, en présence de sa sœur et de ses amis qui attendaient aussi impatiemment qu'elle, ce fut pour découvrir à l'intérieur une souris morte. Elle poussa un hurlement qui n'avait plus rien d'humain et s'évanouit. Les autres filles crièrent aussi à qui mieux mieux. Après qu'on eut ranimé la future épouse à grand renfort de compresses vinaigrées et d'eau froide, et quand ses compagnes retrouvèrent leurs esprits, ces demoiselles complotèrent une vengeance. La victime savait très bien pourquoi son soupirant s'était conduit de façon aussi indigne. Quelques jours auparavant, ils s'étaient disputés.
Après beaucoup de discussions agitées, les filles décidèrent de punir le perfide jeune homme en lui jouant un tour du même genre que le sien. Au lieu d'une souris morte, toutefois, c'est un bon gâteau qu'elles lui envoyèrent, mais un beau gâteau fourré d'ordures. Le boulanger était naturellement dans le coup. Les filles de la rue Hormana considéraient cette histoire comme une guerre entre les sexes, et ce Purim-là, tout le monde s'en amusa. Le plus curieux, c'est que le garçon, tout en sachant bien qu'il avait commis un révoltant forfait, ne s'était pas attendu à une vengeance du même ordre et se retrouva tout aussi stupéfait que sa fiancée l'avait été. Les voisins se hâtèrent d'embellir l'incident de détails imaginaires. Les demoiselles de la rue Hormana adoraient les plaisanteries. On entendait souvent éclater ici ou là des fous rires incontrôlés, dignes d'un asile de fous. Cette fois, on faillit s'étrangler d'un bout à l'autre du quartier. Le garçon, lui aussi, était entouré d'amis au grand repas de Purim. Des amis qui l'avaient aidé à concocter et à commettre son vilain tour. Jo, aber die Krochmalnegas hat nicht gewollt wissen von a soine Cheshboinisch. Purim ist gewesen für der Krochmalne ein größer Karneval. Die Gassen sind gewesen voll mit Verstellte und mit Schalechmunesträger. Die Gas hat geschmeckt mit Zimring, Saffern, Schokolade, frische Gebäcksen und mit allerlei Süßigkeiten und Gewürzen, was ich hab nicht gewusst sehr nehmen. In die Naschgewellblech hat man verkauft Kichelech, was gehabt das Gestalt von Achashverosh, Homen, Charvoine, Vashti und Weißosse. Es ist gewesen gut einzubeißen bei Homenen a Fuß oder herabzuschlingen Esther Hamalkes Kopf. Dabei haben, versteht sich, die Gragers nicht aufgehört gragern, zu leachis alle Homens von alle Zeiten. Bei Chosenkalle und bei Buchirim und Mädlich, wo sind gegangen zusammen, ist das Schicken Schalachmunis gewesen a Chov. Man hat oft geschickt teure Sachen. Es ist gewesen ein Teil von die Chosenkalle Matones. Zu lieb einem Asar Schalachmones hat ausgebrochen in Gas am Achleukes, was hat sich ausgelost mit der Din-Teure bei uns in Stub. Achosen hat geschickt sein Kalle a silberne Puschke, aber wenn sie hat sie geöffnet, zusammen mit ihrer Schwester und Chavertorins, was haben schon ungeduldig gewahrt auf dem Schalachmones, hat sie dort gefunden a teute Mäus. Die Kalle hat getan und an unmenschlichen Geschrei und gleich habe gechallischt. Die Mädchen haben sich zerschrien und zerquitschet mit benumene Keules. Nachdem, wie man noch die Kalle abgemintert mit kaltem Wasser und mit Essig und die Mädchen sind gekommen zu sich, hat man beschutwes sich gehalten an Eize. Die Kalle hat gewusst, für was der Chosen hat so gehandelt. Sie haben gehabt mit ein paar Tage früher am Achleukes. Nach langer Rede und eines ist geworden beschlossen, abzuzahlen dem beiswilligen Chosen Leut wie er hat verdient. Anstatt a teuter Mäus hat man ihm zurückgeschickt a teuren Tort, aber ungefüllt mit Schmutz. A Zuckerbäcker ist zugestanden zu der Verschwörung. Kein Protein können mir euch da nicht geben. Die Freilins von Krochmalnegas haben geguckt darauf, wie auf eine Milchome zwischen Mannsbildchen und dem Weiberschen, und die Freuen haben bewiesen, als sie haben die Fähigkeit und die Fantasie zu führen a delikate Milchome, oder wie man ruft es heint, a kalte Milchome. Jenem Purim hat die Krochmalnegas gehabt, von was zu lachen. Die komische Seite davon ist bestanden darin, was Chotsch der Chosen hat abgetan an Misskeit, hat sich nicht gericht, als man wird ihm zurückzahlen mit der Chaserei, und ist geworden nicht weniger der Stein von sein Kalle. Gleich hat man genommen zutrachten allerlei komische Szenen und Situations. Die Mädchen von der Krochmalne haben gehalten von Lachen. Man hat dort oft gehört Gelächtern wie in einem Schugo im Haus. Das Mal hat man gechichert und gechachet von Eck Gneune bis Eck Zieple. Der Chosen ist euch nicht gesessen allein bei der Purim-Sude. Hat euch gehabt seine gute Brüder, was haben zugelegt a Hand zu dem schalkhaften Plan. Oui,
On rit beaucoup, mais le lendemain matin, tout le monde se retrouva dégrisé, et les deux clans adverses se précipitèrent chez nous pour un dinner. La pièce était remplie de monde. La fiancée avait amené ses camarades et ses parents, le fiancé également. Tous criaient déjà en montant l'escalier et continuèrent à hurler pendant au moins une demi-heure, sans que mon père parvint à démêler qui était l'accusateur, qui était la victime, et ce que ce tumulte signifiait. Les invectives et les injures volaient de part et d'autre, tandis que mon père compulsait tranquillement un de ses livres. Il savait que tôt ou tard, le calme reviendrait. Les Juifs, après tout, ne sont pas des bandits. En attendant, et pour éviter de perdre davantage de temps, il désirait savoir ce que Rabbi Samuel Eliezer Edels voulait signifier par son commentaire dans son livre Le Maharsha, et on pourrait également dire que. J'étais présent naturellement et sus bientôt de quoi il retournait. J'écoutais attentivement chaque insulte, chaque menace. Au milieu d'un flot de propos malveillants, quelqu'un tentait de suggérer qu'il était absurde de rompre des fiançailles pour de telles sottises et glissait un propos apaisant. Un autre, par contre, s'empressait de ranimer de vieilles et déplaisantes histoires. Les paroles échangées étaient folles, brutales. L'instant d'après, elles devenaient amicales et courtoises, sans transition aucune. Depuis ma plus petite enfance, j'ai toujours constaté que, pour la plupart des gens, il n'y a qu'une mince frontière entre la vulgarité et le raffinement, entre les coups et les baisers, entre le fait de cracher à la figure de son voisin et celui de le couvrir de démonstrations d'amitié. Jo, der Purim ist gewesen ein Heiterer, aber zu morgens Schuschen-Purim hat man sich ausgenichtert und man ist gekommen zu uns, haben eine Dinteure. A volle Stub mit Menschen hat sich angeschotten. Die Kalle hat gebracht ihre Mischpoche, ihre Freundines und der Chossen hat mitgenommen seine Familie und seine gute Freund. Hat gehabt etliche Schwester. Man hat angehoben schreien noch auf die Treppe und man hat so abgeschrien eine halbe Show und mein Vater hat noch alles nicht gewusst, wer es meint wemmen und wegen was da geht. Also wie sie haben geschrien, geljarmt, sich gesiedelt, gescholten, hat der Tate gehabt a Kuck in sein Seifer. Hat gewusst, dass früher oder später wollen die Gemieter sich einstellen. Jeden sind nicht kein Gaslonim. Derweil, eider was wenn, ist gedeiht zu wissen, was der Marscho meint mit sein Vejeschle Yashev. Also Teve hat der Marscho, anstatt zu verentfern a Kasche, sagt als me kon verentfern und geh sei a nove, was meint. Ich, was bin euch gewinn in Beisdinstub, bin gewinn geniet in alles herum dem Verlauf. Ich hab sich zugehört zu jedem Siedelwort, zu jeder Klolle. Man hat sich gekriegt und dabei euch hereingeworfen gute Wörter und anzuhörenischen, als leunt nicht, dass jeder soll abgehen zu lieb Asa Narrischkeit. Man hat sich vorgehalten, vergangene sind. Da ist man geworden sehr grob und wild. Und da hat man ausgedreht dem Dischl und ist geworden voll mit Mechutanschaft und Getreischaft. Ich hab von Kindheit an zugesehen, wie so beim Homoin ist ein Tritt von Grobkeit zu Edelkeit, von Patschen sich bis kuschen sich in die Piskelech, von Speien einer auf dem anderen bis kriechen sich in die Beine und herausweisen Zugebundkeit. Ils finirent par cesser de hurler, d'ailleurs ils avaient presque tous perdu la voix, et quelqu'un entreprit de raconter l'histoire à mon père, qui se montra profondément choqué. « Honte à vous, comment peut-on faire des choses pareilles ? C'est une violation de la loi, et vous n'allez pas souiller votre âme. » Il cita immédiatement un nombre impressionnant de versets et de lois bibliques. D'abord c'était impie, ensuite c'était répugnant, troisièmement de tels actes débouchaient sur la colère, les ragots, la médisance et toutes sortes d'autres choses. C'était également dangereux car la victime, prise de nausée, aurait pu tomber gravement malade. En outre, souiller de la nourriture, ce que Dieu a créé pour apaiser la faim de l'homme et sur quoi on doit réciter les bénédictions, est en soi un sacrilège. Mon père évoqua le sage qui disait mériter une longue vie uniquement s'il n'abandonnait jamais aucune miette de pain sur le sol. Il rappela que pour pouvoir cuire un gâteau, il faut que quelqu'un laboure la terre,
sème les graines et qu'ensuite la pluie et la rosée tombent du ciel. Ce n'était pas une mince affaire que d'un grain de blé en train de pourrir jaillissent une tige et un épi. Tous les sages du monde réunis ne sauraient créer une telle tige. Et voilà qu'au lieu de remercier le Tout-Puissant et de le louer pour sa bonté, des hommes avaient profané ce cadeau et s'en étaient servis pour provoquer leurs voisins. Là où venaient de se faire entendre cris et hurlements, le silence désormais régnait. Les femmes s'essuyaient les yeux avec le coin de leur tablier. Les hommes inclinaient la tête. Les filles gardaient les paupières modestement baissées. Quand mon père se tut, il ne fut plus question de Dintoire. Un sentiment de honte semblait s'être emparé de chacun. Par la bouche du rabbin, c'était la Torah qui parlait, et tous comprenaient que chaque parole était juste. Et je devais souvent constater à quel point mon père, avec des paroles simples, savait mettre en route la mesquinerie, les stupides ambitions, le ressentiment et l'orgueil. Nachdem, wie das Gesemmel hat sich ausgeschrien und geworden häserig von Schreien, hat Emmets erzählt dem Taten, was ist geschehen. Der Tat ist geblieben nivel wenn ich stäumen. Fe, wie tut man etwas als a Sach? Ist doch euer auf Leute Schkotzu. Der Tate hat gleich gefunden a Sachpsukim und Dinim. Erstens ist es Leitzones. Zweitens ist es mies. Drittens, bringen a so eine Meisim zu Kaas, loschen Hore, Rechiles, Machleukes und was nicht. Sie soll ich Sakone, weil Machmes Migel kann man einmal werden Cholile verschlaft. Das verunreinigen Essenwerk, die Speis, was Gott hat beschaffen, zu sättigen dem Hunger, und was man macht darüber a Broche, ist euch an Avere. Der Tato der Montatane, was hat gesagt, als der Pfarrer der Seuche gewinnt zu leben lang, weil hat keinmal nicht gelost liegen kein Brecklich Bräut auf der Erde. Der Tat hat weiter gesagt, als Gedet soll sein all lecker, hat man gewusst ackern, säen, und man hat gebräucht Regen und Teu von Himmel. Es ist nicht etwas gegen Kleinigkeit, als von a verfeult Kerndl in der Erde soll raussprotzen a Sang. Alle Chachomim von der Welt sollen sich zu neu kommen, können sie kein Sang nicht beschaffen. Nun, ist anstatt zu danken und leuben dem Riboinische Leulem für sein Gob, nimmt man gar sein Matone und man nutzt sie zu der zerren Menschen und man verunreinigt, was hat beschaffen. Also wie es ist früher gewesen, a Gebilder, also ist es geworden still. Weiber haben gleich aufgehoben die Fartucher und genommen wischen die Augen. Die Mannsleid haben eingebeugen die Käpp. Die Freilins haben verschämte herabgelassen die Wies. Von der Tatens Red ist die Din teure geworden, aus Din teure. A Busche hat alle men angenommen und an Ernst geht. Von dem Tatens Meul hat gerät die Teure. Und alle haben verstanden, als jedes Wort seins ist gerecht. Ich hab oft beigewohnt, wie mein Vater und mit seiner poschete Red vertrieben menschliche Kleinigkeit, puste Ambities, narrische Verdrussen und Großhalterei. Après son discours, les deux fiancés firent la paix. Les mères qui se jetaient des insultes à la figure quelques minutes auparavant s'embrassèrent. On les entendit même discuter de la date du mariage. Mon père ne reçut pas d'honoraire car il n'y avait pas eu de réel dintore. Il avait simplement prononcé quelques paroles de reproche, rien d'autre, et cela l'avait privé d'une partie de son gagne-pain. Mais cela n'avait pas trop d'importance car les semaines entre Purim et Pessah représentaient pour nous une période de relative prospérité. Outre les friandises de Purim, les voisins avaient envoyé un demi-rouble ou un rouble chacun. Et bientôt commencerait la vente du pain levé qui précède la Pâque. Quand la pièce se fut vidée, mon père m'appela près de lui et me mit en garde. Il fallait faire attention à ce qui risque d'arriver à ceux qui n'étudient pas la Torah et ne se soucient que des vains plaisirs du monde. Le Shabbat suivant, après avoir mangé le cholent, le ragoût traditionnel du samedi, je sortis sur le balcon. L'air était doux, la neige avait fondu depuis longtemps, les pavés étaient secs. Dans le ruisseau s'écoulait un mince filet d'eau où se reflétait le bleu du ciel
et l'or du soleil. Les jeunes couples de la rue Krochmalna commençaient leur promenade du Shabbat. Soudain, je vis passer le garçon et la fille qui s'étaient envoyés de si vilains cadeaux. Ils marchaient, bras dessus, bras dessous, souriaient, se parlaient avec animation. Ils s'étaient disputés. Et alors ? En cafetan de satin et calotte de velours, je restais sur le balcon et regardais autour de moi. Comme le monde était vaste, et riche en habitants divers et en événements étranges. Et comme le ciel était haut au-dessus des toits. Et pourquoi les hommes et les femmes s'aimaient-ils ? Et où était Dieu, dont on parlait constamment chez nous ? J'étais surpris, émerveillé, presque en extase. Je me disais qu'il me faudrait résoudre ces énigmes tout seul, avec ma seule intelligence. Noch ein Tatensreit haben Chossen Kalle sich übergebeten. Die Mechutenestes, was haben sich erst nur was gesiedelt mit der Blotte zugleich, haben sich zekuscht. Man hat genommen reden wegen Abstellen als Mann Chassene. Kein Psackgeld hat mein Vater nicht bekommen, weil es ist nicht gewesen, kein den Teure, in ungenommenem Sinn. Hat mit seinem Musser Kalje gemacht sein eigen Verdienst. Aber die Zeit zwischen Purim und Pesach ist bei uns gewesen eine Zeit von Parnosse. Zusammen mit dem Schalachmones haben Liden geschickt einen halben Rubel oder einen ganzen Rubel. Im Gichen hat sich angehäuben das Verkäufen des Chometz, wenn die Beisdinstube ist geworden ledig, hat der Tate mich zugerufen und mir gesagt, ich soll mir herabnehmen am Musser, was ist, wenn man lernt, nicht kein Teure und man tut sich rein in die Hevel Havolim von der Dosiker Welt. Schabes noch entschuldigend bin ich heraus auf dem Balkon. Das Wetter ist gewesen lind. Der Schnee ist schon lange hat gegangen. Die Trottoiren sind gewesen trocken. In die Rinnstocken sind geflossen wasserlich, was haben abgespielt in sehr Wellen die Bläugkeit vom Himmel, das Gingold von der Sonne. Die junge Porlech von der Krochmalne haben sich herausgelassen spazieren. Mit einmal sind vorbei die Chossen-Kalle, was haben sich geschickt das Miese Schalachmones. Sie hat schon getragen bei Zeitens a Sommerhut und a sommerdicken Kostüm. Ist gewesen ausgeputzt in a hellen Kapelusch und in gelle Schich. Sie sind gegangen, geormt, geschmust freundlich, geschmeichelt. Male Chossen-Kalle zerwärteln sich. Ich bin gestanden auf dem Balkon in an atlasener Jupize, in a sammeten Hittel mit reute Peyes und geguckt. Wie groß ist die zosige Welt, wie reich in Menschen trafen Äußerlichkeiten und wie hoch gereicht der Himmel über die Dächer und wie tief ist die Erde unter die Steine und vor was haben Bochirim und Mädlich sich so lieb. Und wo ist der Gott, was wegen ihm redt man ständig in unser Stub? Ich bin gewesen erstaunt, entzickt, vergafft. Ich hab gehabt das Gefühl, als ich muss bescheiden, dass das gerettet ist, ich allein mit meinem eigenen Kopf. Ihr habt erst gehört ein originelles Programm von Radio Yiddish Purtus. Ihr könnt finden die früheren Auditions und andere Programme von unserem Radio auf Podcast. Klappt noch Radio Yiddish Purtus in dem Suchfenster von eurer Podcast-Besorger und ihr werdet sehen alle benimmt Auditions.
Yiddish pour tous is an unabhängige kulturelle Organisation, was rechnet sich nur auf der Stütze von ihren Mitgliedern und Edowanim. Ihr könnt euch helfen verspreiten unserer Kultur. Geht über zu unser Webort www.yiddishpourtous.org www.yiddishpourtous.org. Dort wird ihr sehen, wie soll das zu tun und eine Sache was zu lernen. Hot anoe.